Mayap a bengi ngan pu kekayu ngan. Mayap a bengi. Magrosaryo tana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King atlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makuluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios na ning lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus, at ing pangamate na. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, bireng ka pung kalinis-linisan, nyang bae ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bireng ka pung kalinis-linisan, nyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nang ibat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pamakalulu, bie ampong yuma panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng mamatatangis ngeni king karnal ngwa. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu. Ampo nung mapupus na ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king paul na ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a pakirasan ming daptan kalamnan da, at lain makamtan ing pangaku ra, king ulan na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting kawalu nang aldo ning simbang bengi, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning Balayan ning Mayap a Pastul, antimuri ning kapasalamatan da ring Legion of Mary Group 1, Linda Mercado, Ruby Rose Rodriguez, Cynthia Rivera, Fanny Carreon, Nene Hernandez, Gloria Matic, Leti Pineda, Lina Acosta, Delia Arceo, Mila Beroy, Jess Mercado, Dominga Bondoc, Francisco Baraseos, Erlin Cortez, Paulette Galang, Mercy Dungca, Luz Evaristo, Legion of Mary Group 2, Rosalina Butchu, Ana Marie Quizon, Isabel Cunanan, Mercedes Pineda, Mansueta Nicdao, Yolanda Nakpil, Agnes Tagura, Lilia David, Modesta de los Santos, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Gloria Gigante and children, Zenaida Pagcu, Mr. and Mrs. Modesto Butchu, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Lourdes Escoto, Rene Rivera, Nelson Drugstore, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Padu, Mert and Sinya Dizon, Stephanie Canda, Nicdao family, Gloria and Noel Dizon, Noel, Alex, Faith, Colina, Mr. and Mrs. Josephine Padu Villarino, Omer and Vilma Valencia, Rosemary David, Alex David, Ligaya Gomez, Elizabeth Tolentino, Rabel Reyes, Omer and Vilma Valencia, Gloria and Noel Dizon, Amelia Carreon, Anita Basilio, Mr. and Mrs. Jed Parungao, Mr. and Mrs. Rico Gamboa, Iluminada Ninfa Tuazon, Patrick Frederick Gutierrez, Mr. and Mrs. Reynaldo Tuazon, Mr. and Mrs. Rovi Macapinlac, Mr. and Mrs. Noel Tolentino, Mr. and Mrs. Joel and Jelen Gomez, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labung, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Josefina Gozun, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Noreen Mendoza, Maria Elena Pelayo, Garcia family, Beth Manugue, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Michi Maniago, Romalyn and Rachel Gomez, Rene Anita Palo, kambe da pu ring karelang familia. Paul and Lorna Laksamana, king karelang 25th wedding anniversary. Para king birthday nang Akon Tristan Quito. Para king complete healing da ri Maria Filipina David Macapagal at Veneranda Messina. Para king quick recovery da ri Teodora Dizon, Ines Torres, Francis Torres, Terence Torres, Maria Baluyut, Teodoro Torres Jr., Hilda Torres, Justin Torres, Ernesto Medina and family, Raymond Eric Manguera. Para king kaladua da ri Danilo, king kayang second death anniversary, Rosario, king kayang 19th death anniversary, Leonila, Rodolfo, Elena, king karelang death anniversary, Leonor, Noli, Edwin, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Emiliana, Rafaela, Jericho, Alfredo Jr., Teofilo, Miralinda, Almario, Irma, Joylin, Kyle Gabriel, Michael, Kenneth, Kurt Angelo, Enrique, Fidel, Rina, Virgilio, Elecita, at Javier. Anting metung a familiang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, king malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, bakaslan no man, kikislap pa batwi ning sablang lelangan. Siyam a benging pakagising, manaya king kalam ning banua, manenayang datang ing sala, uling ing Dios datang ya king bie ning tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, bakaslan no man, kikislap pa batwi ning sablang lelangan. Makayamang tatangalan, makayamang pakiramdaman, ing kuwentu na ning kaligtasan, Emmanuel, ing Dios atyu saltangan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, bakaslan no man, kikislap pa batwi ning sablang lelangan. Maria at Jose paglayunan, king lupa da makalarawan, ing lugud at kapibabatan, malapit na ing aldo ning katuparan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, bakaslan no man, kikislap pa batwi ning sablang lelangan. Miras na ing panenayan, makasadya na sepupuna na, pamanganak makapanaun na, painta na king bie tamu lugud ning Dios. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, bakaslan no man, kikislap pa batwi ning sablang lelangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu ban pagmasusyan taya iting kawalu tamung pamagsimbang bengi, at damdaman taya ing pangabait nang Juan. Pamalagwan de rening keyang pengari uli ning aranasan dang ganaka at kayapan na ning Dios. Itamu mu naman a mipagkalaman kening kayapan at ganaka ning Apung Ginu, sukat tamung maging kalam para karing aliwa. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at pagkalungkutan tala ring agawa tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning kekang ligaya. Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami, ikang talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Ampat ika mu bukud ing banal, ika mu bukud ing kakatas-katasan, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pibubulayan ming pangabait ning kekang Anak, mibait ya king Birhen Maria at dinatang yang mekisaut busal mi. Tanggapan mi naman sana ing keyang kapatawaran at pakalulu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kanakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kanaku. At bigla yang datang king templu na ing Ginung kekayung panintunan. Datang ya ing tubud a pagnasan yung akit, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot ninu ing malyaring makapibata king aldo ning panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang pakit ne? Mangari ya king matapang a sabun, mangari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a kalupa na ning taung maminu at daralise king pilak. Nung makananu neng daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala no king Ginu retang karampatan a ain. At ding ain a darala da ring memalen na ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya antimo king milabas a panaun. Dapot itubud ke pa kekayu ing propeta Elias, bayu datang iting maragul at makatakut a aldo ning Ginu. Tipunan nong pasibayu ring pengaring lalaki at ding anak. Nung e makanyan, magkang datang ku at sintangan ke ing bansa yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, iyangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Iyangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Ginu, kaku ituru mu sa kekang dalan, ituru mu kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Iyangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Iyangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Ding sablang dalan ning Ginu katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kakaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu keyang kasunduan. Iyangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo nang pamanganak Elisabet at beit neng metung a anak a lalaki. Abalu ring siping nang bale ampon kamag-anak ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu keya, at ila ngan mekipagsaya la keya. Mesirkumsisyun ya ing anak inyang walu neng aldo tua. Pamalagwan de sanang Zacarias ing lagyu nang tatang na. Dapot nganang tinutul i ima na, "Ali, Juan ing ipamalagyu keya." Ngara kang Elisabet, "Dapot ala kang metung mang kamag-anak a makanyan a lagyu." Inya sininyalan de ing tata, kitang da keya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatan i Zacarias at sinulat na ing lagyu na Juan. Mipamulala la ngan. Kanita mu rin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tibla na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king mabilug a kabundukan na ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti? Masala king ing upaya ning Ginu atyu keya." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Bigla mu pung linub keng isip ku. Mangutang na ku mu kekayu. Pane keng gagamitan, babansagan ing sarili ku, ing paring mataba, ngaku. Pota galang yang balu yung lagyu ku yan. Balu yu ku lagyu. Nanu ku mu lagyu? Among May. O, ita talaga ku lagyu. O, atin naman mung siyam a makibalu ken talaga ku lagyu, ne pu. Amard, ngana. Kaluguran kung kapatad, aliwa mu pu ikayung magkasakit kanyan. Mag-umpisa ngan akung malati, kutnan na ku ning mestra ku, "What is your name?" ngana. "Amard." "What?" ngana kaku. E ne pu balu nung makananu ya itang lagyu nga ita. E wari pu ngeni suglulub ta kareng mall. Aliwa kaya, aliwa ika sumulat e. Buri ra ila susulat. Pangalan po, Amard. Ano po? Amard. Ah, Mark. Hindi ho. Amard. Ah, Raymart. Hindi ho. Amard. AYMARD, ngaku. Amard. Ah, Maynard. Bakla ka buntuk, ngaku. O, ba't in-spell mu ne, ne pa mu rin pu akwa, ne pu. Ngana pu nitang metung a kayabe-yabe, kakaluguran. Amo, ngana, nanu ya talaga ing lagyu mu? Pekibat ku, Amard pu. Nora ne man apulut yan, ngana. Hoy! E re apulut yan. Parminggu bayu ing birthday ku, yapin pu ing migmasusi yang kapiestan i Saint Peter Julian Eymard. Metung ya pung pari at deboto ne ning Santisimo Sacramento. Anya pin pu ya ing founder na ning Blessed Sacrament Father. Pinulut de kanyan. Ali re. Pengalendaryu na kung tatang ku. Ita mu pin e ya makatakma ketang mismung aldo ning kebaitan ku. Nya pu anyang binyagan da ku kanu, ngana nining tegawan kung babai, Mang Leti. Ay, sisimba la ring kanyang anak, atsu la pu Amerika, deng kinakapatad ku, hello. Anya pung binyagan da ku kanu, kingwa na ku. Tsaka na ku pu kanu talnan-talnan. Kasanting a anak kanine, ngana. Shh! Magkwentu ku e. Sundu ke, ali ke? O, sundu ke. Kasanting a anak kanine, ngana. Mangale-ngale ya pa mu lua, ngana. Kagalang migpari ya ing anak a ini. Atin ta pung aus kanyan keng Kapampangan. Migdilang anghel. Pari ya pa naman ing paring mataba ngeni, ne pu. Anya pin, ing lagyu ku, atin ya pung istorya. Nung makananung ding lagyu yu, kanya-kanya la naman pung istorya. Ale, atin la pung e gana-ganang penibatan den, e nya mu out of the blue, yapin yan ing lagyu mu. Atin ku pung pangunakan misan, mabuktut ya't nganang sinabi, "Among, nanu mung a-suggest mung lagyu?" ngana. "Ing lagyu mu Aina," ngaku. "Ing lagyu ning asawa mu Roel." E di Ayel. Lagyu na pu ning apu mi ngeni, Ayel, ne pu. Piyabe yang lagyu ning tata ampo ing ima. Ikayu pu, mialiwa la naman deng lagyung penibatan tamu, atin na pung pengalendaryu da. Anyang misan meminyag ku, nanu ya pu lagyu ing anak, ngaku. Coco Cardo, ngana. Nanu? Piyabe re i Coco ampo i Cardo, balu mung balung fan na lang probinsyanu, ne pu. O, yan ing lagyu na. Kaluguran kung kapatad, ya naman ing pisasabian keng kekatang ebanghelyung dimdam ngeni. dinan da neng lagyu ing anak, mibait ne ing anak nang Zacarias ampo Isabel. At ining anak, metula la ngan pu kanu, pati reng siping bale, dintang la reng Cheska. Balu yu reng Cheska? Chismosang kapitbahay, ngana, Cheska. E ku manalbe it bulaga ne pu. Cheska, ngana, atsu la ngan deng Cheska, reng chismosang kapitbahay, mekipagsaya la kanu keya, at ita pin, anyang walu neng aldo tua ing anak, pamalagyuan da ne, me-circumcision ya, at dinan da neng lagyu. Anya ngara rening siping bale reng Cheska, ing lagyu na Zacarias, ngana. Mekibat ing ima, ali. Juan ing lagyu na. Dapot ala mang metung kareng kamag-anak mu, ngara rening Cheska, a makilagyung anti yan, kasi pu tradisyun Hudyu, ing kekang lagyu, pamalagyu mu dapat lagyu reng pipumpunan yu. Oneng ya, ala kanung makilagyung anti kanita. E re maibug pakiramdaman i Elizabeth, anya pin, pintalan da ne man ining tatang. Nung pung ing ninang ku migdilang anghel ya, reng Cheska magatan la dila, i Zacarias, minurung ya dila, e wari pu makapagsalita. Anya nyang kutnan de, dininan deng apisulatan. At ing sinulat na king batu, tinapyas a batu, ya pin ing Juan. Juan ing lagyu na ning anak. Uling e wari nyang ausan ne pa ning anghel Gabriel, sinabi na na, meging malam ya ing Dios, meging maganaka ya ing Dios karela, at ikit na ing kayapan da rening miasawa, anya pin, mipagkalub ya ing e mu nanung regalung ibat king Dios a malambat da nang malambat panenayan. Anya pin, aranasan de rening adua ing kayapan at ing ganaka na ning Apung Ginu. Lawen me pu kening ebanghelyu, pisabi ra na ing lagyu, Juan? Ali siguru, coincidence mu ini? Ali. Ot mipalagyu yang anti kanini, uling dening adua, king karelang katapatan king Apung Ginu, ikua rang aranasan ing kayapan, ing ganaka na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan a miyayaliwa lagyu, dapot metung mu king pangakristianu uling metung ya mu ing binyag a penibatan tamu. Makatipun tamu ngeni keti kilub na ning misa, miyayampang tamung kani-kaniya tamung kapasalamatan king Dios. Miyaliwa pu ing sangkan ning kapasalamatan tamu, pero misasanmetung ya at misasampulung ya kapamilatan niting kapagmasusyan king misa. Bakit? Kasi pu itamu ngan tinanggap tang regalu king Dios. Amen? Ot balamu ali man. Atin pu keni e pa tinanggap regalu king Dios. Tampalingan ke. Bakit ngayu? Ita mung mabie ka, regalu neng ibat king Dios. Ya pin ing bie, pigkalub na keka. Kaluguran kung kapatad, kabang bibiayan taya pa ing bie tamu ngeni, alang patanat tayang panamdaman ing kayapan at ganaka na ning Dios kekatamu. Nya pin pu napun e wari ing Indung Birhen Maria, peparagul ne ing Dios uli na ning maragul nang pakalulu, maragul nang ganaka, maragul nang kayapan kekatamu. A daranasan da naman dening miasawa keng ebanghelyu, tinanggap lang maragul a regalu king Dios. Itamu man tinanggap tang maragul a regalu king Dios. Akakit ye pu ing keng gulut ku? Ikaya akakit mya? Makapampan ku ne, mya akakit ne. Pero ila ira naman akakit. Inya pu, o yan. Ing kekatamu pung kapagmasusyan king 500th year, 500 a banua na ning kekatamung pangakristianu keti king Pilipinas. Akakit ye pu itang yellow na ing makakabit. Gifted to give. O yan, ing hamun kekatamu. Itamu pu a midinan regalu. Itamu pu a mipagkalaman ibat king mayap at maganakang Apung Ginu, sukat tamu mu namang maging regalu para kareng aliwa. Meging mayap ya ing Dios, palto kang kayapan kareng tau. Meging yang maganaka keka ing Apung Ginu, sukat kang maging maganaka anyang kareng mang taung makapadurut keka. Ikit mu ing grasya na ning Apung Ginu, ika maging ka sanang grasya para karing aliwa. E ka sa maging disgrasya karela, nune grasya ka. You receive the blessing, be a blessing for one another. O, yan pu ing hamun na kekatamu. Kilalanan taya pa, panamdaman tamu pa king ing lugud ning Dios, ing keyang ganaka, ing keyang kayapan, araranasan tamu king balang penandit ning bie tamu. At sukat tamu naman sanang iparanas iti karing kapatad tamu. Amen. Manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, ban itubud na ne i Jesucristong keyang Anak, magdalang kapanenayan at pamipakayap, pamibangun at pamisanmetung king yatu. Ngatangan pung manalangin, Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ing yatu salpantaya kang Kristo at makinabang king keyang grasyang kapanayan at paminsanmetung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ding sablang pamilya matula reng tanggapan i Kristo a ing masaya nang panyatang magdalang kapanenayan at sikanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Bang itamu ngan maging kametung na katang Kristo, king pamatibe, king pamisanmetung da ring sablang manwala at manalig keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Tanggapan na sa ning Dios ing sablang kapasalamatan tamu, yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu kekaming sikanan lub manalig at manatiling misasanmetung kang Kristo, ban ding sablang pamilya, mikatetagan lang mitalakad king kekang kayarian, a pisyag nang Jesucristong kekang Anak at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami iting kapigaganakan anting ganap a kapanyamban. Ibalik mu ke sana king kekang kapayapan at isadyang magmasusi king panyatang ning Talapagligtas mi, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King Dios Ibpa a maganaka at mayap, maus tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Galak isinilang ampon sasabsaban siya'y nakahimlay. Nagpayag ang mga anghel, luwalhati sa Dios. Magalak isinilang ampon Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapainawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang babiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi at isadya mu keng tanggap king Anak mu, kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipayabut mi pu ing kapasalamatan karing mass sponsors tamu ngening bengi, ila pin pu ding Legion of Mary 1 and 2. Palakpakan tala pu. Dakal pu salamat. Bukas pung alas 4 ning abak ding mass sponsors pu ding Barangay Santa Barbara and Concepcion. Ita pung bengi ding Lectors and Commentators Guild. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, tinanggap tang kalam, maging kalam karing aliwa. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.